Tribunál aplika medida tolu ba arguidu sidadaun estranjeiru na'in hitu. Arguidu sira alegadamente halo kontrabandu ba sigarru. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kuarta ne'e hatún despaxu hodi aplika medida proibisaun auzénsia no aprezentasaun periódika ba arguidu na'in neen, no arguidu na'in ida tribunál aplika medida termu identidade rezidénsia. Medida proibisaun auzénsia ne'e, tribunál prende hotu arguidu sira-nia pasaporte, hodi asegura sira ba iha prosesu investigasaun. No medida aprezentasaun periódika, arguidu sira tenke aprezenta an ba polísia semana ida dala ida. Arguidu ida ne'ebé tribunál deside aplika medida termu identidade rezidénsia ne'e, tanba fora husi flagrante delitu. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, Ministériu Públiku akuza arguidu sira ho krime kontrabandu, fraude fiskál, importasaun no esportasaun ilísita de bens merkadoria. Ba kazu ne'e iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika prizaun preventiva, maibé parte defeza ba arguidu na'in hitu la konkorda, no husu tribunál atu aplika medida aprezentasaun periódika no proibisaun auzénsia. Rekorda katak arguidu na'in hitu Unidade Polísia Marítima, F-FDTL no Servisu Intelijénsia detein iha munisípiu Baucau, tanba ho ró ilegál tama iha territóriu Timor nian, no tula mós ho sigarru karton 2500 resin. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.